Kad sloboda zelen poljem na bijelome konju dođe, britku sablju dželat vadi konju glavu da odsječe. Rosnoga biserija nesta na jutarnjem travopolju, svi pjevači utihnuše bezgraničnim dvorom šumskim. Vjeverice što najviše slobodarski život žive, s pjevačima skloniše se molitvama da zanijeme. U to neki junak posla ka dželatu sve ratnike, da u srce mačmu sjure i slobodu oslobode. Ona krenu šumskim rajem, dvorima i skloništima, glasovima slobodarskim novi život da proglasi. A kad stiže i do dvorca đeno junak gospodari, on stražare na nju posla pred kapijom da je vežu,